Chaac y Tlaloc son dos deidades importantes que se encuentran en las creencias religiosas tradicionales de Mesoamérica precolombina. Estas dos deidades eran consideradas como dioses mayores debido a la creencia de que tenían control sobre las lluvias. Mientras Chaac era el dios de la lluvia de los mayas, Tlaloc era adorado por los aztecas. Aunque se dice que ambas deidades han desempeñado una función similar en sus respectivas sociedades, son muy diferentes en una serie de otros aspectos, tales como la forma en que se representan y los animales con los que se asocian comúnmente. Y yo soy el documentalista, y esto es Chaac y Tlaloc, los dioses de la lluvia. Chaac es el dios de la lluvia adorado por los mayas. Por su extensión, Chaac o Chac jugó el papel de un dios en la agricultura y la fertilidad en el sistema de creencias maya. Además de controlar las lluvias y las tormentas, se creía que Chaac también tenía el poder sobre fenómenos naturales más destructivos, como granizadas y huracanes. A veces se pensaba que Chaac era un dios, pero otras veces eran 4 deidades separadas. Este último aspecto tuvo su base en las 4 direcciones cardinales: Chaac-Chib, el Chaac rojo del este; Sac-Chib, el Chaac blanco del norte; Ex-Chib, el Chaac negro del oeste; y Can-Chib, el Chaac amarillo del sur. Chaac era una de las deidades mayas más antiguas. Sin embargo, se dice que la mayoría de las imágenes de él provienen de vasijas pintadas del periodo clásico y de códices posclásicos. Como muchas otras deidades mayas, la representación de Chaac es la de un ser humano con rasgos animales. En el caso de Chaac, estas características incluyen atributos de reptiles o anfibios como escamas, una nariz larga y rizada y un labio inferior prominente. A Chaac también se lo muestra cargando un hacha de piedra, que se dice que usó para producir lluvia, truenos y relámpagos al golpear las nubes. En algunos casos, Chaac es representado con lágrimas fluyendo de sus ojos para simbolizar la lluvia. No hace mucho tiempo se descubrió que las víctimas de los sacrificios ofrecidos a Chaac por los mayas eran niños jóvenes, en lugar de niñas vírgenes como se pensaba anteriormente. También se ha especulado que desde que se creía que Chaac había sido ayudado por 4 enanos, los niños eran la ofrenda preferida de esta deidad. Tlaloc. La contraparte azteca de Chaac se conoce como Tlaloc. Al igual que Chaac, Tlaloc también es una deidad antigua y estaba a cargo no solo de las lluvias, sino que también tenía jurisdicción sobre la agricultura y la fertilidad. Además, los aztecas creían que Tlaloc era el gobernante del cuarto cielo, que se conoce como Tlalocan, que significa el lugar de Tlaloc. Este lugar ha sido descrito como un paraíso reservado para aquellos que han muerto violentamente por causas relacionadas con el agua, así como para los recién nacidos y las mujeres que murieron durante el parto. En la tierra
Se creía que Tlaloc residía en la cima de las montañas, especialmente las cubiertas de nubes, ya que desde estos lugares altos el dios enviaba las lluvias a sus adoradores. Aunque Tlaloc y Chaac eran dioses de la lluvia, su representación es muy diferente. Los rasgos más reconocibles de Tlaloc son quizás su piel azul, a veces negra, o incluso de un color amarillo sucio, sus ojos saltones y dientes de jaguar. Según la creencia azteca, Tlaloc era en parte jaguar, y los truenos se producían cuando el dios rugía. Alternativamente, Tlaloc utilizó un sonajero para producir truenos. En cuanto a los rayos, Tlaloc se muestra blandiendo un rayo en las primeras representaciones de este dios. Por lo tanto, es por este medio que el rayo fue hecho por Tlaloc. Al igual que su homólogo maya, Tlaloc también fue ayudado en su trabajo por seres sobrenaturales. Estos ayudantes son conocidos como los tlaloques, y eran considerados como partes del dios y como dioses por derecho propio. Se cree que los tlaloques son los responsables de preparar la lluvia en las cimas de las montañas y luego enviarla, junto con relámpagos y truenos, a la tierra. Cada tlaloque viene con uno de los siguientes 4 colores: azul, blanco, amarillo y rojo. Además, se dice que Tlaloc se casó con la diosa Chalchiutlicue, que significa la de la falda de jade. Aunque no estaba involucrada en la producción de lluvia, esta diosa está asociada con el agua corriente y era considerada como la patrona del nacimiento. Un papel que tal vez complementó el papel de su esposo como dios de la fertilidad. Yo soy el documentalista y esto fue Chaac y Tlaloc, los dioses de la lluvia. Saludos especiales para Juan José Castillejos Nava, Cristian Farias, Sandra Ramírez, Grufillo El Pillo, Marco Rivas, King of Darkness, Keiner David Mesa, Justin Ramírez, WC Music, Henry Caramantín Alamo, Panda Mil, Jenny Pedraza, Gerson Maris, Lander Díaz, Carlos Gutiérrez, Ángel Sus, Ezequiel Guille, Yesinel, Facundo Padilla, Enciclopedia del Anime, Sergio Sánchez, Jaime Alberto y Yesli Mogollón Díaz. Gracias y hasta la próxima. Documentalista.